Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, awanan. Talaga nga awanan. Anyak ti awanin? Awanan ti danom iti gripaw. Uray tedted lakuma. Awanan. Ket no nagpudot nga minen ti panawan. Isu anas ken nga agtipid tayo iti danom. Agtitipidak nga rudan. Kasanaw ti panagtipid mo. Saan ako nagdigdig house? Ay isumot lagayam amasayop ko manan ti maday apay udmo. Kung bangkit di amaragsakan ka, taagtip-tipidak iti water. Tagawad ko anang, gumatangak man. Anyat gatangam ko arag. Anya day jay nga angot? Ha? Awan mo't maangot ka. Kasla pay odmot ni Kapitan Dayjay, idi saan ang nagdigos. Ha? Awan mo't ni uncle ko di tawi. Ang apay nga ron ngay maangot ko ti payod na. Diyan mo ah. Ay, sika! Ha? Sika ti maangot ko. Siya? Apay anak ang angot ka. Ha? Ay, agpada kayo matan iti angot kan di Kapitan. Uncle ko gayam. Anya? Saan kami nalagdigdigos ni uncle kao? Isu aga puta uncle kao. Tinulad ko mate. Sa anak mo na nagdigdigos. Nga! Nay, marikwanang apay nga agis spray ka iti pabanglaw. Kasano ayakat kagap-gapo ni Kwarog dito tersenak. Kay, apay, anya tinapasama. Ay na, nagangdod, Maray. Ha? Nay, apay ngay, katsigod mo't anabanglo ni Kwaraw, tabarukat nga raw. Tinulad na kano ngamin ni Uncle na asaan nga agdigdigaws. Ha? Kayat mo asawan, agpadpadadan ken ni Uncle na iti payawn? Wen, Maray. Ay, sapay nagrigat nga ikatante angot na. Na. Kadamot maangot ka. Day tatay angot ni Kwaraw, Maray. Ay sos, pollution. Ay, wen ah. Apay ngay asaanin nga agdigdigos dagijay nga agulitan. Agi-sprayak mampay, Maray. Tapno may kat angot na. Ay na. Ay maulawak kada kayo adwa. Ay, saan kayo man nga mas asinag kanyag? Abay, maulaw ka antay. Ay, madeti pay udyaw. Ay, makaulaw at talaga. Apa tulad dem ayat ti pay. Kwarog. Diyan matultuladan. Tinulad ka lang saan nagdigdigaws. Ay na, Kwarog aya. Di mo tultuladan ni uncle mo. Awan mo't nga mindanom dito'y barangay tayaw. Nagagmudo mo. Ay uray mo't dito'y balay. Awan danom arumwar iti gripo. Isu ngagpadpada kami iti angot kini uncle kao. Awan matakas na niya, Kwarog. Talaga mo't nga awan ang kail. Angam saan amabalin kanyak ti kasta. Agungat manan ni antay. Saan ka kadi nga agungat? Banag malam. Dungo. Mapan kayo agsakdo iti danom apag digosyaw. Ibabaw na ka ni antay angkal. Tas sa dino ko matipagsakduan may ijibulat. Ay gudmaka mo kayo na. Uray pa'y mapan kayo ijay inay. Amo ko nang kail. Sa dinaw. Ijay purgatoryaw. Danom lang, pare. Ure agmalmalam kayo asumakdaw ken ni Kwaraw. Saan ang maibaw? Nangagma, Kwaraw. Nangagaw ang kail. Oray pa'y mano adram tipon wenyaw. No problem, pare. Nangagmo man kaanakan. Nangag ko manan ang kail. Sa anak pa'y atulang. Anya angam, pare. Anya kano angam tatabadaw. Agbayad kayo Umay kayo sumakdaw. Nangagmo, Kwaraw. Nangag ko ang kail. Isong agawit tan. Saan ta mabalin nga agawit? Saan ta nakasakdo iti pagdigos ta, Kwaraw? Apay asa na mabaling nga agawit ta. Ay, ungtan na tani antay. Ay, walang niya. Sumakdo talatan. Uray at bayad na. Una na. Apay ngay,
Agpabayad mo't gayam da pari ba dong iti agsakdo iti gripo da. Wun, Mare. Makitkitak nga agpay so dagiti makisaksak do dit abalay da. Kat singiran da. Ay uray libre kumameten Tarumbeng nga agtitinulong tayo abo marangay. Di da nga ron amo ti tumulong dagita nga agasawa. No apay met ngamin. At tila ang gripo dati adadanom na. Gundawayan da mo nga ro dandag singir iti nangina. Sa bagay, nakasakdo da inting kan kwarong iti pinagtigos da. Iso asandan anaang daw. Ay nasaya at amaray. Apay dagijay nga agulitag. Agpadpada da iti angot. Anya nga angot, Mare, Naalsam. Nasakit iti agong. nga umapgad. Un Tsak maawatan tay laok na nga angot. Ay, win nga ron, Amare. Kas dalapaksew. Nang ang dudamot angam tay paksew. Ha! Jak maawatan na talaga ti angot da, Maray. Ay badaw, manungay ti siningir mo kada kapitan ken kwaro nga imay simakda. Saglili magasot da. Nagninan ngay, Kit nangina ti danumita, tuyang. kahit nagbayad da. Ay kat kapilitan Ay nabadong, dakis ti agim imot. Nay, sa anak mo't anaimot Pinagsakdok nga ron ida. Apay ang nagpabayad ka pay laang. Gusto lang dayjay. Tano, gatang ko iti arak. Anya? Arak ken pulutan, tuyang. Ay sos, para lang manin ken kaday ta kwarta. Kitsak mo't tinagsingir. Saan nasaya at day tangar aramidam? Wala, indaki di sumakdown. Taibaon nakpay. Isakduan nak, iti pagdigos ka. Ay, jak kayak ti bumangsit. Uray sakmot Ay, nagnginan to matila ko ni pare badong adanom. Agasim tali magasot ti may sakdo. Sobra mo't naagom ni tata ba daw? Kasla saan tayo mo't nga kakabaranggayan. Kun tinultulungan mo't ide. Adon atin tultulong ko kun na. Itatasi ka ti awanan. Pagbayadan na kan. Sana ba pag namnamaan tayo jay apare badong. Kan manang gundawa yang kal. Rupat kwarta. Saan lang akasta? Ha? Karup-rupa ti limagasaut ko nama Nga bayamon. Apitan ng tumot lang day ta. Ngar aramidan na. Nanatuyang! Tata ba daw? Oh, apay kwaraw! Imbaunak ni Uncle Kao. Umayak ka no sumakdo iti pagluto ni Antay. Inikan nak iti pagbayad ko asang aribaw. Ay na, kwaraw. Uray pa'y mano aribo ti pagbayad mo. Saan kan amakasak daw? Ha? Apay ngay? Natsananin jay gripo may kinitatam abadong. Ha? Awanin ti danum na. Ay, sa dino ngayon ti pagsakduan mi ita. Ay, agpapada tayon iti problema. Ay, agsubliman nga rudan ati ang dudmi kini angkal. Ay na, agtudo ko mga minan. Tapno agsubli ti danom kadagiti gripo tayo. Ay, win nga ron, Mare. Taamin tayo kat apektado. Nagrigat at talaga ti awan danom na. Ay, win Hey, kasano daytan ngay, kauray da kabadong kan marituyang, awam mo danomdan. Day tangarod kat. Agpapada tayo matan nga awan danom na. Ay na, daytaitan tinadagsa na parikot. Ay, unay matay. Agpapada matan ti angot tayo. Ay, Saan ka nga reklamo Antay? Tagpapada tayo ni ti angaut. Yes! Nangdod tayo aminin! sabay agkatawa kayo. Maragsakan lang ni Uncle ko Antay. Taadan ka ang angot na. Na, ay, agtudo ko mga may. ay, sumardan kayo man nga agkatawa. Ha? Tadyak kayat ti kastoy apayod ko. Adan ka ang angot ko! Yes! Agka ang angot tayo. Yes! Gayam tirik na tinabangsit, mare. No siya,
Jak pa'y lam mo ta sa anak pa'y mata na bangsit kabadaong. Aya, saan ka pa yan nabangsay, Maray? Oray kaskasan no mata ka, dapay lada no mapagdigos ka. Kasta ka day. Ay, da kami lang arod ka na parinteng. Kwaraw, tuyang, kin maribanang tinabangsay. Wan sandak ngay ramraman. Anya ngay tirik na tinabangsay. Ay, di awatan arik na, Maray. Kay siyempre nabangsit kagayam. Mapan ko man pa'y bisitahin niya kumparik apadak anabangsay, Maray. Sige, amok na sino tidakdak amatam ni Kapitan Enteng. Amok, pare. Amok. Anda ti amom. Amok, nga kakaangutan. Naangdod ka. Naangdudak, may. Agpadpada ta. Ay, wen pare. Ang kayat ko lang alaw-lawagan. At ti problema ita. Kat ti kinaawan ti danom tayaw. Saan adya angot? Kitwain. Danom ti problema, pare. Ken dispensarem ta siningir kayo iday, ken ni kwaraw, pare. Ay, singir kan tumot as singir. Anya ita, di awanan ti danom yaw. Isu nga ron nga agsursuri akon, pare. Bala? Tatanggapin ko na ang suri mo. Pare, adda marikrik-nak. Anya data. Kasla kayat ko ti... Agtudukan! Tanabangsit kaman! Agurod ka! Pigsam! Agtudo ka! Sige! Agtudo ka! Nagbangsit kamin! Agtudo ka! Ay, sos! Ay, pigsaan na magtagtitudo ko, kumaray. Wan nga agpaysaw. Ay na. Ahay! Ay! Yahaw! Na Ape maragsakan ka pa'y laang marituyang. Santay lang aron makaawi na nagpigsa titudaw. Ay, ala, urayin tayo na, sumardan. Una. Itala ang anag tudo Wan ko kumaray. Ay na, nagsaya. Kunak no walang pag-asang umulan. Yung umulan na. Aramidan dagiti talo ang lalaki dyan. Ha? Daintay, warog kan badong dagiti Ay, nay. Agkalkalintudwan damatan. Kan, kitaan nyo nakaragragsak da. Ay, Ha? Ay, na. Agsalsala gamot din ijitang nga ti kalsada. Ay, maragsakan da talaga tanagtudawon. Na? Asino ngay kumatisan na maragsakan maray at dagdanong tayaw. Sa bagay, ay uray siya. Maragsakan akmat, amaray. Wala, oray sakmat maragsakan na. ay, intayaw ko kumaray. Ijay! Intay agtataray. Agdigos tayo itito daw. Ay! Ay, saanan marituyan. Babakat tayaw. Nakapsutan ti resistensya tayaw. Saan tayo kasi di umbing tayaw? Anapigsapay la ti resistensya tayaw. Aya. Malang agluto ka iti kape, taagkapi tayo man marikwanang. Sige, agkapi tayaw, kas panagselebrar tayaw, tay mayan tito daw. Makargaan ang dagiti bubon tayaw. Ay! Saan kayo amapukawan itinamnama dita barangay Kabildatan? Tadalat tanamnama ama ko na. No dumtang titikag, dumtang mati matutudo. Ala sige! Dudon tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC.
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Inteng! Talagang sa alumakayan ti tao Apay aya, Kapitan. Dandan ni Jack makita ti siit na ito'y bangus asid si Dag. Kastaya. Kaya't mo tay siitan ka, Kapitan. Saan ba? Kababay, mate. Joke lang. Sika talaga kagawad. Ang mabalin latamot Di mo nga ron makita kung namdi isiitan ka. Ay, saan? Kabailak da ito. Nala nga ron. Enjoy ang timangan, Kapitan. Ala, dito'y kami nga rodan, marikwanag. Sige, Mare. Uray kayat tayo pa'y tagkukuyog saan mo't amabalin. Tasabali titurungan titunggal maysa. Ay, win nga rod. Da kamin kan ni Marituyang tiagkuyog. Nala, Mare. Kat da kami pa'y laang ka ni Kapitan tiagkuyog. Win, Mare. Tagpadamot ti papananyaw. Win, di kagdanag. An nadak ni Kapitan. Ha? Sika talaga kagawad. Ikurim man ang dagita at tiradam. Saan, Kapitan? Ibagbagak laang tipudnaw. Tano siyak ti kadwam. Jak kayat nga dadake sa mapasamak ka, Kapitan. Ala, mapan kami ka ni Marituyang. Makaamo kayaw ngagkuyaw. Ay, banang dungaw. Di nakasasaw. Apay at napudot ti ulam. Apay ay dungaw. Dungaw tarupam. What's happening, dungaw? I cannot understand you. Ay di nakman ingli-inglisan. When now, talaga akasta ti panagsarsari tayo kan ni Kuwanang. Kuwanang manan nga? Di ka man agin didiam mo. Saan ka day ako na naabayat asi katikadwana? An-nadan na ka? Tadi na kayat nga adda sana na saya at mapasamakan ka. Mawatan ka dungo. Agimon ka kadikan ni kagawad ko nang. Ay saan? Apay ko mga agi mo nakngay. Apay nga ron akasta ka. Di ka kadi akasta dungo. Talaga akasta ni kagawad ko nang. Taamin kami akakadwa na di barangay hall kat kas jati trato na. Ha? Hindi ka madanagan. May sala ang ti ipit-pitik to'y pusaw. Awan sabali, nudisi ka, dunga. Kapitan, kita man no napintas matla ang tibistida asuot ka. Win ba't, marikwanan? Agpaisaw, Kapitan? Win! Bagay mo ta slender ka. Mayat nga ron. Ano kasta? Tapno sana kababain. Ay, dahito lipstick ko ngay. Mayat ka di mo laang, Kapitan. Win, bagay mo. Ay, thank you, Kapitan. Amangan pa'y no ibaga dagiti makakita kan ka. Nga agtawon ka laang iti 25. Ay, si Kamot, Kapitan. Saan mo't siguro? Agpay sumaray. Ay no baro aklang akat arman ka itamot laang. Anya? Ang sayang tadamot nga may nanibanang iti biyagaw. Ay, wan nga rod, Kapitan. Nala daw tamot nga minanagamam mo. Anyat ibang bagayo adwa. Ha? Ay, nangagkutinagan ko Ay, awan ba nang dungaw? Ay, ala, intayo kid din. Tapno masangbot tayo ti wedding ceremony. Anya ka di dyan nanggag ko apagsarsaritaan nyo ka ni Marikwanang. Awan ba? Anya nga awan. Kat no nasangputan kayo nga agsarsarita. Adya siguro damdamagan na No bagay na di bistida kan lipstick na. Anya? Awan. Di na magnadaytakan ka? Awan nga raw. Maibagay nga raw kan kwa na di suot na kay. Kaslasaan na senior citizen.
Anya? Apay, Shaq, saan ko ka di abagay dagiti isusuot ka? Ay, siyempre bagay mo dong. Ang mapresyarak lang ni Marikwanang. Ha, no sabali a tao, apresyaram, ngam no Shaq nga asawam, never. Na, si Kamit, sabali man ang tibagbagam dong. Ha, wala. Iso, nga imo na ka ijay tersena ni Marikwanang. Tapno kitaam no mayat isuot na. Ha, rason mo lang ti mapan gumatang iti kenday. Na, ay Uston, nagadun timbagam. Saan ba't nga ron apuno? Ha, maluksawak iti dayjay ang Marikwanang. Ay, uray siyak nga raw, maray. Garang ganjang abak-bakatan. Ha, agasem, ni payla inteng ti pagdamagan na, no napintas mo't lang ti suot na abistida. Anya, as in, maray? Wen maray, kat dayjay mo't nga inteng, perme ti panangapresyar na, isong ad-adda amaluksawak. Kasi numot ngamin nga iti saan amaluksaw. Uray siyak nga raw, marurudakan kwa na. Agasam, sisasango ngam imbaga nakit din agwapo ni Badong ka. Iso ang mafofol. Anya, imbaga namutla ang tikasta, maray. Waun maray. Kat daytoy mo't abadaw ay na nagmaya tingursiit na. Ay, nudyak lang nagpanunot pinagtimog ko idado. Kayat na siguro piman ti makiasawa. Ngam awan mangayat kan kwa na. Iso adagiti asawa tan ti gargaryon na. Jak itulok maray. Awan ti uray asino man ang makaagaw kin ni Badong kaw. Ay uray siya kamare. Kukwaklaang ni Inte. Good morning, Kapitan. Ay, good morning. What's good in the morning? Gaputan na ring tayo si kakapagad. Ay, gusto ka kagawad ko na. Gaputan nakitam to'y napintas sa arupak. Ay, sika talaga. So, pag-imunan na ka ni kumarim, takas na ka. Ni Maribanang mat. Apay nga minakas jay mat. Kanayon ngagmiso tunggal makita nak. Oray talyawag, di nakpagan ano akitaan. Maawatab ko man ti kumarim, kagawad ko na. Sige, Kapitan. Di ka madanagan. Amo maray, adda na kaibaga kanyak. Gargaryon nga agpaiso ni Marikwanang ni Inteng ija barangay hall. Anya? Ay, jaksamot tan makapagtepal. Ipungot-pungot tan samot tan jebaak ako marita. Ay unsa. Pag tinulungan ta, maray. Ay, unang mo't dahi na panunot yan. Nagalas. Aha. Mindset ba na natuyang? Antibanang? Mindset. Adula amin nga amam kwarog. Isakit mo nga min dayjay nga angkal mo kay. Amangan kit di no agpada kayo iti ugalay kini angkel mo kwaraw. Ano adda o masidag kada kayo ababaay kat pagayat yaw nga uray amuyaw nga adda masakitan. Yan. Maray, papanam ka day? Ay kat iji barangay hola. Ay uwan maray. Adda ninteng ijay. Masang patam siguro ijay. Ay, husto maray. Nagluto siguron iti kape. Kan gimatangan iti tinapay. Tap nagkape aklangan na sumangpalta kijay. Ha? Uy, maray. Nagagat ni Kapitan kay. Talaga saan nagbainday to'y abak-bakatan Nay, adan samat ibagbaga maray. Ay, awan, Marikwanan. Ala,
Ingkadanunan na ni Inteng. Bareng dudwa kayo lang ijay barangay anak kasangpet. Wenno makasangpet. Kat nawaya kayo adwa. Anya, kasla adda kaya mo nga ibaga sa bali, Maray. Ay, awan, Maray. Tekunak, tapno nawaya kayo nga agtungtong iti aramiden niyo para iti barangay. Talaga saan nga agsardeng ni Marikuanang, Maribanang. Apay ka day, Maray. Ay na, awan ka ngamin kag, idi kasar ni Lilay. Tapno nakitam ko makiinar-aramid ni Marikuanang. Ha? Apay ngamin, aya. Amaw, ay na, iso ti number 1 ang nagsalsala, idi dance for all. Kat idi ko nada a ladies' choice. Ay surun kaun, tanimatan ba dong tinapan na ginuyaw? Ha? Ay, sabali na talaga ti mapaspasamak, Maray. Anya nga ta tinaskan nga aramidan ta. Tangay lalaki ti kayat na. Ikantan sa laangon iti tigsmate na. Ha? Wen nga agpaisuan niya. Mayat day ta na panunot mo Maray. Sino ngay nga tati ito ta tigsmate na? Day talaang ti parikot ta ita. Awan mo ti amaw. Ay, Maray! Adaw ti kailyan ni Badong ko alumakay. Adda siguro 8. Wen Maray. Kastalaangan ti aramidam. I-forward mo ti number ti cellphone ni Marikuanang. Tap nagtinext da iti amom kan kuana. Wen, Maray! Kan, adamot upat ngam amok apang tedak iti numero ni Marikuanang. I-forward ta itan, tapno teksanda. Bareng agtal namutan, no adan textmate na. Kumatangak man, Maray. Anyat gatanga, Maray. Sa nga repet nga ugot ti kamutay kan buguaw. Mabitlaan. Ayan nga, gigat-gatangak, Maray. Ay, pasensya kan Maritan eh. Masingaak ngamin dito cellphone ko. Wen nga raud. Ay, kasano mo ngamin. Nagadot agtetek sa barbaro ang numero. Ha? Anyang itititiks na. Ay, di mo damagan, Maray. Awang matlat ka, uskan na. Anya? Iso ang never mind. Ay, Ay, apay ka di kagawa. jak nga rod magustuanan dahil ang mapaspasamak, kapitan. Adumot din tagtitext kanya kabarbaro ang numero. Sino nga? Jak nga rod amaw. Tilay titext na. Tas lapay bagbagada ang lalakain na kababae. Anya? Unay matikas tuyan. Anya ngay taramidang, kapitan. Unay magdaytan. Kit na nga mwanda ka nga iti cellphone number, ma'am. Di damot nga rod ibaga. Ay, agsukat ka iti numerum. Tapno di na kan matiksan, dagiti di mo am mo at ataaw. Ay, kapilitan kapitan. Ay, jak kayat ti marengrang. Sino nga tati awan nakam na nagiwaras iti numero ni Marikuanang? Ha? Ay, kaasimahit ni kagawad ko ng dungaw. Adun tagtitext ken ko na adinam amaw. Kaslapayan pagang angawanda. Kastaya, Inteng. Uy! So, masya na kunay. Iso nga insingasing ko asukatan ng ti cellphone number na. Kat, sinukatan nan ti cellphone number na. Wando mo. I-forward mo tuman nga rog kanyak ti barbaro ang number na. Wala. Tapno matiksam ba't ti kumaray. Da kayo gayam tinangiwaras iti cellphone number ko Tuyang, banang. Anyat klase yo ako kumaray. Marikuanang. Kwa, Maray. Di nak manawag-awagan iti Maray.
Gaputawan kumarek ngawan manaknakam na. Aha, di ka man kundi ungat ko ng baak. Gaputa amok matlaang akay kayat mau. Nita, asino kumamati mga yatitikas tangay? Sika! Anya, Wan, gaputa gargaryum da kapitan ken badong. Wen, iso nga inaramid mitikas jay, tako nami abarang agsardeng ka no adamutan ka textmate mo. Tapno sardengam dagiti asawa me. aniya! Gapo iti inaramid yung kanyak. Di da ko nasasitgan iti uray ka anuman. Tuyang, banang. Ay namaray, pakawanan na kami kuman, Pagim-imunan da ka nga main, iso nga inaramid mitikas jay. Wen nga agpaiso, marikwanang. Gapula iti sakit tinakam me. Gapu iti kasdi apa nagsasaom kada inteng kan badong. Ay, una yan. Gapo lang iti dayta. Inwaras yun tinumber ko. Kantap na mo yun niya. Talaga kastaak. Nangawa ka tao. Ngam sana kaya ta sa wanday ta. Agar-garya ko nagita sawayaw. Di ta kay manlangan. Ay, marikwadang, mabit laeng. Maray! Kitain niya ti bunga ti aramid niya. Gimuran ti kumariyo. Inteng. Ala, agpasinsya kayo iti kumariyo. Taasaan na maiparbang ti inaramid niya. Ginurgurayo ti may sa atao, gapulang iti atap yu. Dandani pa'y isagmak yu. Ay, suray, kapitan. Ay, saan asak ti pagdawatam iti suray. Ti kumariyo ti pagdawatan nyo iti pamakawan. Tapno mapunas ti sakit tinakam na kada kayo. Ay, nanabanang ken nanatoyang. Saan ngamin anasaya at tinaramid yo? Inurnos yu kumalatan ti parikot yo, babaan itinasaya at asaritaan. Kat si kamot nanakwanang, ilugar mo ngamin ti angaw mo. Ala sigay, ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Warog, saan na siya ti umuna ang makisarita kanyang kalmo? Kaya't yung asawain, saan kayo manan ngagpimpinan sain? Talaga asaan? Syakit din ti umuna nga umasidag kan kwa na. Sino nga nga rod ti umuna nga umasidag kada kayaw? Ni angkel mo Ay naantay, lakay kan bakit kayaw? Nagginginura kayo pa'y lang, mate. Ni angkel mo tiim mo na agimura kanyak, Warog. Iso adinak pabasulan. Sino nga rod nga iti pangtadak iti da ito'y ginatang ko arikado ti sidaan? Saan asyak? Tadyak kayat ti agluto. Ni angkel ko nga rodan, ison ti aglutaw.
Angkal. Di na kasarsarita, kwaro. Ha? Uray ka di siyak. May ramraman iti ilkiyuyo kini Antay. Anya timbaganakan ka. Damagam mo't lagayam timbagana. Na, Kunana, si kakano ti umuna makisarita ken kuana. pakpakawan. Kasarita mo nang gal, tapno nagkapiya kayaw. Ay, saan? Jakayat. Apay ko mga arabidak data. Asino nga ro ti agluto itan? Di Antim. Saan asyak? Di namot kayat. Di na kayat. Adisikan. Sak manang. Sak lang nga ro den tinapan gimatang. Sak pa'y ti aglutaw. Mabisinan tayo na, no di ka aglutaw. Kasaritam nga minin na Antay. Jakayat. Ay, nagngangaton tumat ngamin ti pride yaw. Nakaluto nga kaon. Nakasango kayo matan dito'y lamisan, Antay, Angkal. Ha! Mangantay nga roden na. Agin inisnab kayo pa'y lang, mate. Kuskus sila pa nakayam ni Antim. Ha! Asino ti agkuskusilap? Si kakit di Mangantay yawn. Anya ti sidain. Pinagluto dak, iso nga anusan nyo ti inlutaw. Ay, angot na laengan. Naksag. Ay, napgad ti Ramanda. Basol nyo Apay nga minasak ti pinagluto yaw. Ay, basol mo. Basol ko manan. No si ka kumangamin tinaglutaw. Tapno uyawam manan. Ha! Namin anon nga inuyaw mo tilutok. Na. Pudnumat nga wan ramraman tilutong. Oo. Nangagmaw kwarog. Day ta ti pagapapaan yaw. Wan ramraman tiluto di Antim. Ha! Dayta ngamin nauyaw nga angkel mo. Na. Ay, problema kita. No kasano kayo pagkapiyaan. Apay nga taan nakaul-ulimag ti balay da kapitan kan Maribanang Maray. Sigud mat ana uli magdita. Kaslaawan tao nga agnanaeg. Ay kadamagam to kan ni kwarog Ni, isuday ta sumungad. Ay, wan. Gumatang man. Sigay, gumatang kapay. Taagdamag kami inton madamdama. Ha? Anya ti damagan yaw. Marituyang, agdamag kan Ay, raw. Kastoy na ti damagan ma. Hmm. Apay anak kaul-ulimag ti balay da ang kelmaw. Ay, kinapudno na. At dahil kiw da angkel kan Antay. Ha? Agap apa da? Kaslakastan na. Apay ngay. Diyak mo kadakwada. Basta, agkingkin no silap da. Ay, Maray. Umay ka man kaduan nga aglaba. Ay katuan Maray. Ado katiba dumikin ni badong ko alaba No siyak, badok laeng kilaba Ha? Badom laang? Asino nga iti aglaba iti bado ni Kapitan? Ay kat, makaamumutan iti biyag na Saan kayo pa'y gayam anagkapiya? Ay, aging ga iti saan nga umuna ang makikapiya kanyak ni Intay. Awan ti mapasamak akapiya iti nagbautan mate. What? World War Day 2 yan, Maray! Ay, si kantiaglaba iti badok ko raw. Ha? Abay ngay asak manan. Saan ba't akayat alaban ni Antim? Kita ang bagiti linabaan na. Bado na laang. Ay, wanan nga. Wala, tauyaw manan tilaba. Nangagmaw. Kasano ajak uyawan? Kahit saan anay katimansyana? Nabangsit pa tilabaan? Ha? Eh. Sikan ati aglaba iti badong. Di naktupay pagmeriendan aglaba iti badong. Ha? Nakaano ti badong. Apay apag meriendaan ka kahit saan analinis tilabaan? Gustown, agapa kayo manang. Bagbagaam na itang angkel mo, kwarog. Di Antim ti bagbagaam ko raw. Duha kayo arumbang nga mabagbagaan. Anya nga iti problema am kwarog. Nadagsan ti problema, tataba daw. Amaw nga da problema am. Ta nakapanimid ka dito sirok ti salamagi ang nakalalsam. Imala ka talaga kin ni Uncle Mau. Apay mo't anak ko na ayo dayta. No adamot problema ni Uncle Mau. Agpanibig mo't lang nga kaskin ka. Ang saan dito'y sirok ti salamagi ti pagpanimidan na. Sa dino ngay. Ijay sirok ti balay may. Anya? Ta ijay kami nga ginom.
Akatawa kami takwarog. At dangarog problema. Kasanuak ang makakatawa. Anyaya ti problema. Agap apada angkel kan antay. Ay, normal lang dayta iti agasawa, kwarog. Da kaminto pa'y kanituyang ka. Sa bagay Kat no agapa kamay kanituyang ka. Tumayab dagiti basbasaw kas kada pingpinggan. Malmalokong. Ang agkapya kaminto mitlaeng. Ang nabuong taon dagiti kagawaan ijay kusina. Tidakas na. No agapada. Siya kaamin ti agtrabaho ijay balay da. Ay, kaasi kamay kwarog. Anya nga'y tinaskan nga ramida, tataba daw. Ay, anya nga tayo, ngagpaysaw. Ha? Minanatuyang, agkang kanta. Mayat manay, tel daw nan. Kasta, ninanamatuyang, numayat tel daw na, kwaraw, kumananta. At-adda, amayin inlabakin kwa na. Uray lag gilap-gilap dagita mata-matata. Ay, kitwin na. Denggam di pa nagkanta na kwarog. Denggak man nga raw. Saan ka day, ang makapainlab? Ay, win nga raw. Saan mo't gaya masilang ti pa nagkanta ni Nana Tuyang? Wine, nagmayat na din gay. Ay, wine. Makaayaw san kaday? Mayat gayam dagdang iti kanta, tataba daw. Makaayaw ko naktumay kwarog. Abay ngay. Si Mardang mo ni Nana Tuyang ang kanta. Oras mo nga mapanaglutaw. Tanay, panaglulutaw. Ay, pagkanta mamudanggal kan antay, bareng agkapihatan. Maray, ay, nangag mo jay panagkantak itay. Ay, kawan nangag ko talaga. Siyak day jay maray. Wen, amok. Amuklatan asi ka di nagkanta. Kasano nga amom ngay? Ay na, oray nakakidumak. May busisan kalata. Aya. Nangag mo jay na nga to atuno ti panagkanta. Nangag ko manipod rogi. Aging gaan alpas. Inlupas ko aya. Ay, saan aya? Saan? Si Ay. Mardengak ang nagkantan. Tada simrak alamok dito ngiwak ko. Ay, aya. Kunak ano nalpas. Bayam, taagkanta ak tumanon maray. Pigpig sa aktaon. Nito, ape masapulapig sa amag. Tapno mangagdagiti amin akabaranggayan tayo Tapno malaganan magtirik nada. Diyak kaya ti agawid iti balay danggal ka, pala. Apay nga, Chip? Ibaundak tumanan nga aglutaw, kas kadagsak daw. Isudan natin mga trabaho kada kita, Chip. Nagapaapat ang amain. Saan dang agtintin na garay. Ay, nagrigatan ti kasta, Chip. Ay, nasaya tadakan ko raw. Itay pa'y urayan ka. Apay nga ururayin na kanggal. Nagluto ka. Saan man ang nagluto ni Antay? Agkanta kayo mananggal. Ay, sino ti agkanta? Sika, umuna ka nga kanta. Ha? Ay, dulamin nga ibagbaga. Wala ako sa mood. Padasam ngamin Di nakmatpilitin. Alan anggal, ibakat mo ti kinalaing mo nga kanta. Siguradaw, mainlab manan ni antikan ka. Ayan ni Uncle mo, kwarog. Napayatam damagaman maminis maun. Apay ko maamamis ka. Na, agkan-kantan saman. Munanday, pinagkantak ni Uncle Kao. Umisam-isam ka matanday. Sanak nga umis-isang. Madlawmat nga umisisam ka. Ay nakamisuot. Ay, daytan samot nga min jay timsong yo iday.
Malakip ka, edi first date may kanya uncle mo kwaraw. Ha? Inig ka man na, ti Ima. Kahit saan ako na nagreklamo. Ay, talaga aday jay titimsong yun niya. Idi kuan, kinis na ti Pingping ka. Ha? Idi kuan, agnobyo kan agnobya kami. Ay, uray sa kanday. Kinikilig na ako. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. Ha? It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. Wow! Ang mumut ka makantaan day tanday. Ay, katuan mo. Ay, saan kaya muna? Ay, mabalin ko lang tamot. Ati kumanta. Sige, kumanta kan tumit na malpas ni Uncle nga agkanta. Coming worry of love will see you through. Ay, nay! Magustuwak ti kantam inte. Magustuhan ni Antay, Uncle. Ha? Kinikilig. Aya, Sige, Antay. Agkanta ka mo't para kina Uncle. Ay, magustuhan ba na ito, ha? ay, launay, inteng. Agkanta ka mo't, Antay. Sige, agkanta kan. Sige man lang. Ikaw lamang ang aking iibigin. Ay? Magpakailanman. Ay, da. Mayat gayam tekat tandungo. Makapaupin itirik na. Kang makapainlab ko na mo't Agkanta ka lang ta. Uray awan gitara. Ay, katuwan sige, agkanta tagaraw. Sige, Uncle. Antay. Sapay lang kumatag kapya kayaw. Sige, ituloy ulat tati agkanta. I love you, Vicente. I love you. Silba na. Ayaw! Ang magawid akaon. Ang mga makutunak gapoy ti kinaswit yaw. Nasaya at met, Kapitan Kananabanang, tanagsubli tirik nayo iti tunggal maysa. Mayat ngamin ti panagkankanta sagpaminsan, makapabangar itirik na. Ala sige, dadan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunak. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Vicky Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdingay. Kapitan Inteng. Karaw, umadaning ti kasangay mau saan kaday. Wang na natuyang. Kasano nga maum? Wun tadi na magkukin ni uncle mo nga Inteng. Uy, agasaman. Tadi na magmupay gayam. Wun, tailakok ti may sa akal ding kuken ka. Ha? Wun kwarong, gatangamon atap no adda pagbirtjam. Ay katuna, nanatuyang. Ay, sige. Agkuyog tangarod inton madamdama taumay mo ukudan je may sa. Inukod mo matenti may sa akal din damarito, ya. Kwaraw. Wanang kail. Tapag birthday man. Uy! Sana all! Once in a lifetime ang kail. Sa bagay kit di ka anakan. Wanang kail.
Mabalin ka diya dito'y balayo ti pagbagyak. Mabalin na. Ang adabat balay mo. Apay nga, asaan nga ijay? Kuha nga minanggal. Apay aya. Awan nga min dakalakal di raw. Kanawan ti aduha plata. Uwan niya. Ta good for one amin akagawa. Wano good for single. To be specific. Nanggal matay bagana pa Joke lamang. Malala. Huwag kang madanagan. Birthday nga ron ito. Masapul ang naragsak ka. Nawaya ka ita, Maray. Apay aya, Maray. Nukayat mo agpasintro ta. Anya taramiden ta ijay ngay. Kat mapantag pa siya. Kan agatang ta iti kayat ta agatangon. Ni, adda kwarta maya. Adda Maray. Nangalaam ngay. Inlakaw diya may sa akalding may. Ni, intulok kaya ni kabadaw. Una, inawagak idi kalman. Kat mayat mo. Ay, kawang nga rod mapanta. Wen Maray, mapantaman agpili iti kayat ta agatangon. Ket inton malpasta, mapantamangan iti kalatakan a restaurant. Ket no adda pay wayata, mapantaag paparlor. Sigurado ka? Mapantag paparlor? Wen Maray, tapno na pintasak man, asang putan ni Badong kawa. Saan mo tingag subsublin di pare ba dong marituyan? Amangan kanunu mabayag pa'y ijay lugar da, Kapitan. Napaot mo ti bakasyon na Wang araw. Agin enjoy mo at ijay ayan dagiti kakabsat na. Anya nga jar aramidan na ijan Maray. Adaw, Kapitan, mapanda ka no agan ano. Agbaniit iti lamus ijay karayan. Kung adaw pa'y. Isumit lagayam adi na pa'y kayak ti agawid dito'y. Wun nga raw, Kapitan. Ay na, agbababawi ak nga raw, tajak si Muraw. Kunam tumot ngamin aburing ijay ayan. Wun nga raw, ang kabaliktaran mo kayan. Kat sumurot kanto into no next amapan. Hey, wun, Kapitan. Ngamita, aging juyak mo dito, kabayatan ti panagmaymaysa. Maray, talaga nga ano titarakan nyo gayam adinwan Wan Maray, iso nga anusak apakanon, taawan pa'y ni Badong. Ay wen Maray. Imbag nga raw, takabaulang na agi pastor itinwang, kas kada baka. Sabali pa iti kaldeng, kan manok atarakan nyo. Ay, wan Maray, narigat, ang anyangay nga raw, tarakan mi nga raw dagita. Iso nga anusak jakmet mabalin abaybay-an ida, tasayang mo. Ay, wen Maray. Ay, wen gayam. Saan ka kading agilako iti native manok yaw? Apay, Maray, kaya't mumutyag tarakan. Ay, saan, Maray? Ay, agatang ako ma. Tamakasid-sida iti pinikpikan. Ay, kunak no tarak ng Maray. Ay, mabalin matkit di alakwan ka. Ang, amangan mat no agunget to ni pari badong. Saan? Apay ko mga agunget ngay. Kat kwarta mi matlaang aduh ti paglakwak. Ay, sabagay matkit di Mabiit lang arod Maray. Mapanak man mga laiti sakatay. Tapno mapakan kung dagiti baka katagawitan. Tainak man mang tiliw iti manaw. Ni, gimatang ka magayam iti manok da marituyang Maray. Ay, wen Maray. Makapaapal nga raw. Tanaga daw ti tarakanda. Adaw ti mabalinda nga ilako apagkwartaan da. Wen nga raw, adda ka di taabaka, manok, kaldeng, pato kan itik. Nasayat motkit di tapno adda pagkwartaan da. Tanay, nabangkrap da iti gardeng. Katimot pagay da, nadadaal iti panagbabagyaw. Ay, wen nga raw dagiti lataraken dan tinamnama da Maray.
Naimbag ko tainan sandaan nagtartarakan iti dingwain. Ay, nagagada mo kidya dua. Isuan na paado da titarakan da. Wen. Ala, agawid ako, Mare. Tayawid ko na ito'y manok. Tapno parchen da kuharog kan inteng. Wen amare. Ay, sumurot kan to ijay balay inton madamdama. Taglalang lang tayo amangan. Ay, wen amare. Kayat ko. Pinikpe ka na native amanok ko naman. Lain inot betan nga ilakla kung dagiti tarakan mo, Maray. Saan mo't kapitan? Kung ada naglako ka manan iti do akal ding indikalman. Kentalo amanok. Ay huwag, kapitan. Inlako kadagiti babaraw. Ay, ang mga numaibos matitarakan yan. Ay huwag gayam. Agyam anak iti palagip mo, kapitan. Ay, wun Maray. Sapay ko tadi mo ibaga bibiyangan ka. Ay saan, kapitan? Jak lang amin kaya't maibos dagiti tarakan yaw. Tabangan no iso tiga puwana, tidiyo pag kinaawatan ka ni pare ba daw. Saan mo't kitday, kapitan? Tasakbay nga aglako damagak pa'y nga umuna kin ni Badong. Kaya't yu ti agswimming, mga Maray. Apay, adag pa swimming, Maray. Adda. Asino nga'y tinaimbag ti panagpuspuso na nga agpaswimming, Maritoyan? Basta, adda mang sponsor iti swimming tayaw. Ay, nagsaya atin. Ay, kat mapantayo ijay beach Kakaisuna nga adda mang sponsor kada tayaw. Wen Maray, kat ibagayo kadagiti daduma, tanaragragsak metlaang no ado tayaw. Ngala, ayabak dagiti kakagawad. Tanod kan agtutubaw nga interesadaw. Ayun, Maray! Tapno adda kadwa tayo amapan. Wen ngam, oray ado ti mapan. Wen? Kahit kaano kanungay. Ay, nasaysaya at siguro namang tulag tayo iti kakadwa tayo amapan. Sakbay nga iset tayo ti aldaw. Ay, wen anya. Sige, Maribanang. Tapno mo tayo umutlaang numanaw. Kano asino ti final amapan. Sige, dumadakkel kayo akal ding tapno adamanin ilako. Nagayang. Sikamot gayam, kwaraw. Nana, adda kamot lagayam di tao. Wen, taimay kuman kinita dagito'y kalding may. Ala ka, Nana. Kaslaman ulang mo tinabati akal ding yaw. Adupay dagita. Adupay mo't dagiti babasay. Sa bagay. Apay asinurot nak ditaw. Gumatang ka iti manaw. Ay, saan na? Umay kula damagay no kaano ti swimming ay bagbagayaw. Ay, wun gayam, kwarog. Ay, kan pakibagam tumutin akadagiti kakadwa tayaw. Inton umayon a Biyernes. Sige, tabagak dagiti kakadwa katanaw. Ay na! Nagmayat kastoy kumaakanayon ti life tayo. Anya mga kumaray. Relax! Wen nga ron, Maray. Ay na, nagganas ko man tagbibiyag no kastya kanayon. Siguro, makaumamo lang. No kanayon na kastoy tararamitan tayo. Sa bagay, ang at least, awang problema kan stress. Dayta, ti pagsayatan na. Wen kasla ni Badong ijay ayanda. Ay na, kasta unay ti enjoy na. Iso adi na pa'y kayat ti agawig. Ayun anya, kasla nabulanan ijayan da. Nasurok pa'y kid din Iso nga rod nga awagak ta agawig. Ngam intun kwan ko na naman. Bay ampay la ijay, Maray. Tapno aginjoy iti husto. Sana balay, tawan pa'y mati ubraan na ditoy. Sa bagay matkit day, Maray. Inawagak laang, takunak asumurot kada tayaw. Tapno adamot ati partner kaw. Angam kunanamot nga ado ti karayan papananda ijay apaglanglanguyan. Apa yan, Marito yan? Kasla da nagbaliw kan ka. Anya ko mangay, Maray.
Awan mo ti amaw. Tuyang aklatamag. Sika talaga. Anya ka di tinadlaw mo ang nagbaliw kanyak, Maray. Kasla kimutong ka. Kasla problemado ka. Saan mo't Maray? Sigurado ka, Maray? Wen. Amangan mo't no da pa kariribukam. Ibagam atap no matulungan ka. Ay na. Kasano nga tati pa nang ibagak. Naibus gaya mo titarakan may. Kasta mo ti kwarta naglaklakwak. Marituyang, napauli makamatan. Ay, anya itayin di ibagbagam, Maray? Damdamagak, no da parikot mo. No da man bilang. Mabaling mo't nga ibagam kanyak. Barang makatulong ak. Ay, awan, Maray. Awan ti parikot ka. Anya kumangay ti pagparikot Sigurado ka? Wen, marikwanan. Nasayaat nga road no kasta. Tatalaga sa balay, timadmadlaw ko ka. Ay, kasano day tuyay. Nakapigpig sa tibagyo limabas. Nadadail amin ang kalsada. Wen nga road, Kapitan. Saan tayo ang makaibiyahe itimula tayo anatang? Ay, nadadaal dagitim ulak anatang. Awan matlaang nubilang taibiyahe. Ay, sayang timulay o Mari. Bankrupt man din. Wen nga road, Kapitan. Ang talaga akasta. Masapul nga aganusak. Ay, winkit di Aganos ka lang, Maray. Damin anapukaw kan ka kat masukatan. Barang kumaa, Kapitan. Tapno adamot may subli kanyak uray basit laeng. Ewan, Maray. Iso di ka mapukawan itinamnama. Ay na, kasla nakababain mo't ti umasidag kini Marikwanang. Ano sa kun papuskula kun turupak. Maray! Adda ka magkayam di tarwar. Ape di ka nagtuktok. Ay, mabainak nga main, Maray. Ni, apay kumamabain ka ngay. Ay, kuang amin, Maray. Umayak kumamakipangan. Tawan nga minen ti ilutok abagas. Ay, kaasi kamot Maray. Apay, awang kwarta maun? Awan nga rutin, Maray. Kun saan pa'y mo't amabali na pag nanti kalsada tayaw. Kun may sa, awan mo't laang ti ilakok anatang tanabagyaw. Ay, kaasi ka pa'y Nala, sumrak ka nga ron, Marituyang. Ay, naagyaman ak, Maray. Nala, umaykan. Agao kalatan iti kanam dita. Sana balay, naisanay ka mo dito yan. Wan, Maray, kat agyaman ak Awan anyaman na. Aywan, awan paggatang mo iti kanam. Mangilakukan ka nagiti tarakan yaw. Day tangarod ti parikot ko ita, Maray. Naibusin ti tarakan may. Kat, jaka muno sa dino tinangar aramatak iti naglakwak. Anya? Hun, Maray, day tatipunaw. Iso ajak makaid na amang pampanunaw. Kasano nga hinumaamuan ni Badong Kaw. Apay akas lamay mayang ka, Maray. Ay, parikot ko ni Badong Kaw, Kapitan. Apa niya? Imawag itay. Kat ko na adina kanun kayat tiag subli kanyak. Apay ka naman? Namon na ngamin analakok amin natarakan, May. Anya? Asus? Wan, Kapitan. Bidot kumatkit diya. So, aja ka mo no anya tiaramidag tanalaos tipong tutna. Kunak madoin pakadam dagitin laklakaw. Kun kunaklaang, Kapitan, tapno adda gumatang. Anya? Wan, Kapitan. Iso akas labumtak ti ulaw iti kapapanunaw no anya ti aramidak. Ay, bitot nga binti naramid mo, Maray.
Impakadam kumapay kan kuana. No kaya na nga ilakaw dagiti tanak kadyo. Nagdesisyon ka mat asiksi ka. Ay, wan nga raod, Kapitan. Ay, nadya ka mo taramida. Kamangan din akong sublian ni Badawng. Ay, jak ka ba lang tiyag-biyag nagmay-may sa. Ay, nanatoyang. Bindot nga minti naramid mo. Inlakom amin atarakin nyo. Asaan nga amo ni Tata Badong? Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.